Nyob zoo ib tsoom phooj ywg niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no kuv zoo siab tos txais nej sawv daws los koom kuv nyob rau hauv xooj Luv Yeej Channel no. Hnub no kuv yuav los piav ib zaj movie Suav los yog spoil neem, muaj lub npe hais tias Huab Tais Ntses. Es nej sawv daws ho los koom kuv nyob rau hauv zaj movie ntawm no, saib nws yuav los mus xaus li cas. Puag thaum ub, uas tib neeg sawv daws tau piav los tau ob peb txheej hais tias, nyob rau dej hiav txwv yav qab teb, tau muaj ib tug tim tswv teb chaws nyob rau thaj chaw ntawd muaj lub npe hu ua hais tias Hais Luaj. Nyob rau ib phav xyoo nram ntej tau muaj ib tug dab ntses tau tshwm sim tuaj. Nws tau los yug rau hauv ntiaj teb, ua rau txhia niaj txhua xyoo muaj nag xob nag cua ua rau dej nyab tas li nyob rau txhua txhua lub xyoo, thiaj ua rau Hais Luaj tuaj mus nrog dab ntses sib tua. Hais Luaj thiaj li tau txia ua toj roob hauv pes tua tus dab ntses, muab kev phem kev tsis zoo rhuav tshem pov tseg, thiaj li ua rau teb chaws mam li tiaj tus. Vim laj mej pej xeem xav pauj tus txiaj ntsim los mus rau tus tim tswv teb chaws los yog Hais Luaj nyob rau dej hiav txwv yav qab teb, ces thiaj ua rau txhua txhua ib puas xyoo tib neeg yuav tau xaiv ib tug ntxhais nkauj xwb coj mus hnav ua zam, coj mus txi rau Hais Luaj yuav. Ces muab tus ntxhais ntawd tis hu hais tias Nkauj Nyab hauv dej hiav txwv. Txhua txhua tus ntxhais uas raug xaiv uas muab xa tuaj mus ua nkauj nyab tom dej hiav txwv, cia li ploj mus tag nrho hauv dej hiav txwv lawm. Rov los pib ntawm A Lis los yog Nees Ej, yog ib tug ntxhais coj zoo kheev luag thiab muaj lub ntsej muag zoo nkauj, uas tab tom muaj kev hlub nrog Taij Thab Vwm Ij. Tab sis A Lis los yog Nees Ej, nws twb tsis tau xav txog hais tias yuav muaj tej qho teeb meem loj tshwm sim tuaj rau nws, vim nws raug xaiv ua tus nkauj nyab hauv dej hiav txwv. Nees Ej nws thiaj li tau mus thov Vwm Ij kom pab nws. Vwm Ij uas yog nws tus hlub kuj tau nrhiav hauv kev pab txhua tsav txhua yam kawg kiag, tab sis ua tsis dhau txoj kev txoj cai uas tej laus ua tsawg cia. Puas txheej thaum ub los yog ib qho nyuaj uas yuav los pab tau. Nyob rau lub sij hawm ntawd, ntuj ho tau los nag tau ob peb lub hlis thiab. Tsis tas li ntawd, cov tib neeg uas mus nrhiav ntses los tseem mus raug dab ntses loj ua nkoj nchuav muab tib neeg noj tag tib si thiab. Thiaj ua rau pej xeem ntshai, pej xeem thiaj li tsis txaus siab tuaj mus ua zaj ua ntxeev rau Taij Thaub. Taij Thaub cia li xa Nees Ej tawm tuaj. Vwm Ij nws ua tsis tau li cas, nws thiaj li ntxeev siab muab Nees Ej xa coj mus rau pej xeem, ua qhov yog rau kev raug cai pub rau pej xeem. Nees Ej thiaj li tu siab heev, raug tej pej xeem muab txhom coj mus ua zam hnav khaub ncaws, ces coj mus ua kev ua cai rau tom ntug dej hiav txwv, muab Nees Ej khi rau saum nkoj ua kev ua cai, muab txi rau ntug dej hiav txwv, muab Nees Ej khi rau saum nkoj, tso tshoob nrog dej hiav txwv mus. Nees Ej lub nkoj mus txog nruab nrab hiav txwv, nyob nyob cia li muaj ib txoj hlua ya los khuam nws lub nkoj, cia li muab nws luag mus rau qhov pos huab nti, ua rau Nees Ej ntshai heev, Nees Ej thiaj li tau xa los mus. Thaum nws hnov dheev, nws thiaj tau sawv los pom ib pab ntxhais hluas nkauj tawm tuaj nyob tos nws. Ces lawv thiaj li hais rau nws hais tias, Me viv ncaus, koj tsis txhob ntshai, kuv yog Fuj Loos, kuv yog koj tus ntxhais qhev. Nees Ej thiaj li tau noog lawv hais tias, Qhov no yog qhov twg? Tus ntxhais qhev thiaj teb rau Nees Ej hais tias, Ntawm no yog Hais Luaj lub tsev. Hais Luaj los yog huab tais hiav txwv. Nees Ej thiaj li tig mus ntsia ib ncig, pom lub vaj lub tsev loj loj siab siab nyob pem nws hauv ntej. Ces tus ntxhais qhev thiaj li tau coj Nees Ej ncaj qha mus tim lub tsev. Nees Ej nws txais tsis tau nws tus kheej hais tias nws yuav tau los ua tus nkauj nyab, nws thiaj li tau nyiag kev khiav. Nws muaj lub ntsej muag uas muaj hwj chim thiab txaus ntshai heev, zoo ib yam li ib nrab neeg ib nrab dab. Tus ntxhais qhev thiaj los hais rau nws hais tias, Kuv twb los npaj tus nkauj nyab tiav tag tos rau koj lawm. Nws thiaj li ncaj qha mus tim Neej Ej tam sim. Nws tuaj mus txog ho tsis pom Neej Ej lawm, thiaj li mam paub hais tias Neej Ej twb tau nyiag kev khiav lawm. Rhiaj ua rau nws npau taws, nws thiaj li tau ua khawv koob caum saib ib sob qab seb Neej Ej mus dua qhov twg lawm. Nws thiaj li pom Neej Ej tab tom khiav khiav mus pem hav zoov ntawm ntug dej. Nws thiaj li mus ntsib tus nab dab, tus nab dab thiaj li tau muab nws tom, ces ua rau nws thiaj li xa lus mus. Lub sij hawm nws hnov dheev los, nws tau tig mus ntsia pom huab tais hiav txwv lub ntsej muag, ua rau nws ntshai thiab poob siab heev. Nws twb ntshai ntshai los nws niam ua tus tsis ntshai nug Phaj Ej hais tias, Koj yog leej twg? Phaj Ej ntsia tuaj mus rau Neej Ej luag luag thiaj teb rau hais tias, Koj no kuj tsis dog dig kiag thiab. Thaum koj pom kuv lub ntsej muag koj cav tsis quaj qw, tseem muaj kas los noog kuv tib si thiab. Kuv lub npe hu Yias, kuv yog koj tus txiv. Lub sij hawm uas nkawd tseem tab tom sib tham ntawd, nyob nyob cia li muaj neeg nyiag tuaj ib tug hneev ya ntxiag los rau nkawd. Huab tais hiav txwv nws ntshai tsam Neej Ej raug mob nws thiaj li pab Neej Ej, coj Neej Ej mus nkaum, tab sis nyob rau lub sij hawm ntawd ib tug hneev cia li ntsia ntsees mus rau nws nraub qaum. Ces ib pliag thiaj muaj ib pab neeg hnav khaub ncaws dub tawm tuaj. Huab tais hiav txwv thiaj li tau nrog lawv sib ntaus sib tua, ua rau lawv thiaj li tuag tag. Nyob rau lub sij hawm ntawd tus ntxhais qhev thiaj li khiav khiav tuaj. Nws tuaj pom nws thiaj hais tias, Cov niag neeg phem no ntshe nws nyiag kev tuaj lub sij hawm uas kuv tawm tuaj mus tos tus nkauj nyab lawm, vim yog kuv tsis ua zoo saib xwb. Huab tais hiav txwv ntsia ntsia nws tag xwb kuj tsis muab nws coj los rau lub txim. Tom qab uas tus ntxhais qhev tau tawm mus lawm, Neej Ej thiaj li tau pab rho tus hneev ntawm huab tais hiav txwv nraub qaum tawm. Lub sij hawm uas nws rub tus hneev tawm, nws pom tau hais tias ntawm tus hau hneev muaj phiv nyob rau hauv. Nws thiaj li tau rho nws tus koob khawm plaub hau coj mus dig qhov nqaij ua rau phiv kom cov phiv tawm tuaj. Lub sij hawm uas nws tab tom rau siab dig qhov nqaij phem tawm ntawd, huab tais hiav txwv thiaj li tig loo los muab nws thawb vau muab qhau rau saum txaj. Huab tais hiav txwv thiaj li hais rau Neej Ej hais tias, Koj yuav mus qhov twg los tau, tab sis koj nco ntsoov hais tias koj txhob rov qab mus lub hav zoov pem ntug dej hiav txwv ntxiv lawm. Hais li ntawd rau Neej Ej tag nrho, huab tais hiav txwv cia li vau pw nthi rau saum Neej Ej txaj lawm. Lub tom qab tus ntxhais qhev thiaj li tau coj Neej Ej tawm tuaj mus ncig ua si, ces nws thiaj li tau hais rau Neej Ej hais tias, Koj xav mus ua si qhov twg los tau, tab sis koj nco ntsoov hais tias lub hoob txaj kawg nkaus nyob rau sab hnub poob, koj tsis yeem nkag mus tu nrho. Neej Ej thiaj li xoom xaiv hais tias, Ua cas ho nkag mus tsis tau? Txij li taij dhab Vam Ij tau tso Neej Ej mus, nws yeej tsis muaj lub suab luag los yog muaj kev kaj siab li, ua rau nws tu siab heev, nplooj siab tawg tag, ces nws niaj hnub haus dej haus cawv dua ub dua no xwb. Muaj ib tug xwb fwb thiaj ncaj qha los hais rau nws hais tias kom nws tsis txhob haus dej haus cawv ntxiv lawm, yuav tsum ua ib tug neeg khov kho. Yog hais tias koj xav tau Neej Ej rov qab los, kuv mam li coj koj mus nrhiav mus raws Neej Ej tim ntug dej hiav txwv, tom toj roob hauv pes ntawm qhov chaw huab tais hiav txwv nyob. Vim tus xwb fwb nws ntsia tau pom hais tias zoo li txoj kev cai no, nws muaj ib qho dab tsi txawv txawv uas zais nyob rau hauv. Lub sij hawm Neej Ej tab tom nyaaj ncig ua si nyob ntawm ntug dej hiav txwv, nws thiaj li mus pom ib tug ntses. Neej Ej pom tau hais tias tus ntses ntawd tab tom raug mob. Neej Ej thiaj li tau pab cawm tus ntses txoj sia, thiab tau coj tus ntses los nrog tom tsev. Tsis tas li ntawd, Neej Ej tseem tau tis ib lub npe rau tus ntses ntawd thiab. Nws thiaj tau tis lub npe rau tus ntses hais tias ntses loj hiav txwv. Txhua txhua hnub nws tau tso pa tau nrog tus ntses tham ua si, muaj tej kev nyuaj siab dab tsi los muab piav qhia rau tus ntses tag. Cuag npaum nkaus tus ntses ntawd yog nws ib tug phooj ywg zoo. Ces lub sij hawm kuj dhau mus ua rau Neej Ej kuj swm lub thaj chaw ntawm no. Ces Neej Ej thiaj li tau xa nawm rau huab tais hiav txwv hais tias, ces ib, thov kom nram zos txhob ntuj los nag, ho ob ces thov kom huab tais hiav txwv txhob los nyob ze ze nws, vim hais tias Neeg Ej tsis tau muaj siab rau nws. Ces huab tais hiav txwv thiaj tau nug Neeg Ej hais tias, es yog li koj ho muaj siab rau leej twg? Puas yog tus txiv neej hu ua Vwm Ij no mas? Neeg Ej thiaj li xoom xaiv hais tias, ua cas huab tais hiav txwv ho paub? Tais hiav txwv kuj tsis kam qhia rau nws hais tias ua cas huab tais hiav txwv ho paub. Ces nws thiaj li tus loo nrog Neeg Ej, tab sis Neeg Ej los yuav tsum mloog nws ib nqe lus thiab, hais tias Neeg Ej yuav tsum ua tus niam huab tais nrog nws kav lub thaj chaw ntawm no. Ces tus huab tais hiav txwv nws thiaj li tau dhau ib lub kav, muaj tus kav ces nyob rau sab hauv dhau tawm tuaj rau Neeg Ej. Ces nws thiaj li hais rau Neeg Ej hais tias, txij hnub no mus, lub vaj lub tsev thiab thaj chaw ntawm no yuav yog kuv tug thiab yog koj li mus lawm. Ces Neeg Ej thiaj li teb hais tias ua li ntawd. Ces Neeg Ej thiaj nqa lub kav rov mus hoob pw lawm. Nws xav hais tias nws mus txog tom txaj es nws yuav nrog nws tus ntses loj hiav txwv tham, no ua cas nws tig mus saib nws nyuag ntses cia li pawv lawm, thiaj li ua rau nws ntxhov siab. Nws thiaj li tawm mus nrhiav ntses puag tom ntug dej hiav txwv. Nws thiaj li mus qw qw hu hu rau tus ntses los tsis pom. Nws thiaj li qw qw hu rau hais tias tsuas thov kom tus ntses mus tau qhov chaw zoo. Ob hnub dhau los, Neeg Ej kuj tau pw ua npau suav phem pom ib tug poj niam hnav ib ce khaub ncaws nkauj nyab xim liab, tab tom raug huab tais hiav txwv caum ntes, ua rau nws tsim dheev los zaum xav, ua rau nws xav hais tias ua cas zaj npau suav no yuav zoo ib yam tiag ua luaj, thiaj li ua rau nws xoom xaim, nws thiaj li sim nyaaj mus raws li nws zaj npau suav. Nws thiaj li nyaaj mus txog mus pom lub hoob uas lawv txwv tsis pub nws mus, thiaj ua rau nws xav paub xav pom, nws xav nkag mus saib hoob ntawd. Lub sij hawm uas nws xav nkag mus ntawd, tab tom ho muaj ib co ntxhais qhev ho los ntsib nws ua ntej, thiaj li ua rau nws tsis laib nkag mus dua hauv. Ces cov ntxhais qhev thiaj tau los coj nws coj mus da dej ntawm lub qhov dej kub. Cov ntxhais qhev thiaj li hais qhuas rau Neeg Ej hais tias, cas koj cov plaub hau yuav ntaug zoo nkauj ua luaj. Tos li peb tus huab tais ho yuav nyiam thiab qaug quav rau koj ua luaj, thiaj li ua rau Neeg Ej pheej cais. Ces tus ntxhais qhev thiaj li rov qab hais rau Neeg Ej hais tias, koj yog thawj tus poj niam uas tau koom tib rooj ua ke noj mov nrog txiv huab tais, thiab koj tseem yog thawj tus ntxhais uas txiv huab tais tso siab uas muaj koj ces rau koj tuav. Ces ib pliag Neeg Ej thiaj li nqes mus da dej ua si. Nyob rau lub sij hawm uas nws tseem muaj muaj siab da dej ua si, nyob nyob cia li muaj ib pab nab hav dej ua luam dej ncaj qha yuav mus tom nws. Pab nab ntawd tau mus muab Neeg Ej kauv khaub zig rub mus rau hauv hav dej, ces thiaj ua rau Neeg Ej ua tsis tau pa. Nyob rau lub sij hawm ntawd thiaj muaj ib tug tub hluas zoo ntsej zoo muag tshwm tawm tuaj. Nws thiaj li tau siv txuj ci ua rau cov nab thiaj ploj mus tag, ces tig los muab Neeg Ej hnia qhov ncauj kom Neeg Ej ua tau pa. Ces nws thiaj li puag Neeg Ej ua luam dej tawm tuaj nyob rau nraum qhuab. Neeg Ej tsim dheev los thiaj li pom Phoj Ej, nws thiaj li quaj qw muab Phoj Ej ntaus tawm siv, vim Neeg Ej xav hais tias ntshe Phoj Ej yuav ua phem rau Neeg Ej. Ces Phoj Ej thiaj li muab nws puag khawm rau Phoj Ej xub ntiag. Ces nws thiaj tau hais tawm los yam uas nws paub Neeg Ej lub neej zoo tshaj. Ces nws thiaj li muab nws ob sab tes coj los tshuab hu nkauj. Nyob rau lub sij hawm ntawd ua rau Phoj Ej ob lub qhov muag ua xim daj, thiaj ua rau Neeg Ej paub hais tias Phoj Ej ntawd twb yog nws tus ntses loj hiav txwv. Ua rau Neeg Ej poob siab thiab xav tsis txog hais tias Neeg Ej tus ntses hiav txwv yuav txawj txia los ua tib neeg thiab. Ces thiaj ua rau nkawd ob leeg tawm tuaj mus khiav ncig ua si, sib nrog sib tham ua ke. Ua rau Neeg Ej los muaj khuam xum heev, ho tus ntses hiav txwv los muaj khuam xum ib yam thiab, thiaj yuav luag ua rau nkawd ob leeg sib hnia. Ces ua rau ntses hiav txwv tsis kam hnia, nws cia li nyaj sawv tsees tawm mus lawm. Ces nws hais rau Neeg Ej hais tias, koj khiav tawm ntawm thaj chaw no mus. Cov nab dej uas muaj koj khaub zig ntawd ib txwm nws tsis txawj ua phem rau tib neeg, muaj neeg xav ua phem rau koj. Txhua yam uas nws nyob ntawm toj roob hauv pes no, nws tsis zoo yam li uas koj niaj hnub pom. Khuam lav tag nrho nws raug zais nyob rau hoob kawg nkaus, nyob rau sab hnub poob, nyob rau hmo ntawd, Neeg Ej thiaj li tau txiav txim siab ncaj qha mus rau hoob ntawd. Ces nws thiaj li tau muab kav ces qhib nkag mus. Lub sij hawm uas nws nyiag nkag laib mus rau sab hauv, ua rau nws poob lub siab heev. Vim nyob rau sab hauv tau muaj cov ntxhais hluas nkauj uas muab xa tuaj ua nkauj nyab nyob rau hauv hiav txwv nyob hauv puv tag, thiaj li ua rau Nees Ej ntshai heev. Nyob rau lub sij hawm ntawd, tus huab tais hiav txwv thiaj li tau tshwm tawm tuaj. Nws thiaj li tau muab Nees Ej zuaj txhom tam sim, ua rau Nees Ej ntshai ntshai, Nees Ej thiaj li khiav dim phoom khiav tawm tuaj los rau nraum zoov no lawm. Ces huab tais hiav txwv thiaj li khiav caum Nees Ej mus txog ntawm pob tsuas, nws thiaj li muab nws sab tes los nyem Nees Ej hlab pas ua kom tuag, ces muab Nees Ej cuam pov tseg. Nyob rau lub sij hawm ntawd Nees Ej thiaj li tau dhau Nees Ej rab riam tawm los, muab hnob kiag nws sab caj npab, ces nws uv tsis tau, nws thiaj li muab Nees Ej yuj kiag pov tseg. Tsis tas li ntawd, tseem phaj nyaj nyam yuav muab Nees Ej tua kom tau. Nees Ej ntshai ntshai ces Nees Ej thaub qab, ces thiaj li ua rau Nees Ej poob rau qab tsuas mus lawm. Ua rau nws ntshai heev, nws thiaj li quaj qw nrov nrov. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd, Nees Ej tus ntses loj hiav txwv thiaj li ya tawm tuaj los muab Nees Ej ev ya ntxiag khiav mus lawm. Ces nws thiaj li coj Nees Ej mus nyob rau tej qhov chaw uas tej neeg tsis pom. Ces tus ntses hiav txwv thiaj li txia los ua neeg thiab hais rau Nees Ej hais tias, nyob rau thaj chaw ntawm no tsis muaj nej tus huab tais hiav txwv. Tus huab tais hiav txwv hais luaj uas nej cav cav nej hais txog ntawd, nws tsuas yog ib tug tsiaj dab, ib nrab ntses ib nrab neeg xwb. Ces tus ntses hiav txwv thiaj li hais rau Nees Ej kom Nees Ej khiav ntawm thaj chaw no mus. Nees Ej los kuj tsis paub hais tias yuav khiav mus li cas. Ntses hiav txwv thiaj teb rau Nees Ej hais tias, lub koog zoov ntawm dua dej hiav txwv, tsuas yog muaj ib txoj kev ntawd thiaj li yuav khiav tawm ntawm thaj chaw no tau. Kuv muaj ib lub vib thi yuav ua rau tus nab dab nws khiav rov qab mus nkaum ib pliag tau. Ho kuv twb npaj tau ib lub nkoj cia nyob tos rau koj lawm. Nees Ej thiaj li laib hais rau tus ntses hiav txwv hais tias, yog li wb kuj khiav tawm mus ua ke. Tab sis tus ntses hiav txwv kuj nrog nws khiav mus tsis tau, ces thiaj li ua rau Nees Ej ntsoov ntsoov tag kev cia siab, thiaj li nyeej tawm mus lawm. Ntses hiav txwv los tau nias lub siab, mob lub siab ntsia Nees Ej mus twj ywm xwb. Ces nws thiaj li tau tso hwj huaj ua rau kom tus nab tsaug zog, kom Nees Ej khiav dim tawm laib mus. Ces thiaj li ua rau Nees Ej khiav dim tawm los tau. Nyob rau lub sij hawm ntawd Nees Ej tseem caij caij nkoj thiaj ua rau Nees Ej mus ntsib Taib Thab Vwm Ij, thiaj li ua rau nws zoo siab heev. Tab sis nyob ib pliag ntshis xwb, ntuj cia li los los nag, ces thiaj li ua rau Nees Ej nco tau ntses hiav txwv lo lus hais tias, yog sij hawm twg uas kuv tu siab ces yuav muaj ntuj los nag nqes los, thiaj ua rau Nees Ej hloov siab, ua raws Nees Ej lub siab nyiam, thiaj ua rau Nees Ej caij nkoj tig rov qab mus. Taib Thab Vwm Ij thiaj li tau quaj hu kom Nees Ej cia li tig rov qab los, hais npaum cas los Nees Ej cia li mus tas zog lawm xwb. Vwm Ij thiaj li caij nkoj caum Nees Ej qab tas zaj tas zog. Lub sij hawm uas Nees Ej rov qab khiav mus txog ntawd, cia li ua rau Nees Ej quaj qw hu rawv tus ntses hiav txwv nkaus xwb. Nws quaj quaj hu npaum cas los tsis pom nws tus ntses hiav txwv twv tuaj li. Nws thiaj li zaum quaj quaj ntawm ntug pas dej. Nyob ib pliag ces thiaj li pom ntses hiav txwv tawm tuaj ntsib nws. Lub sij hawm ntawd ua rau nkawd ob leeg thiaj li sib ntsia, ua rau nkawd ob lub siab los mus ib yam. Ces Nees Ej thiaj li tau ncav los mus muab Phoj Ej hnia. Phoj Ej los kuj muab Nees Ej hnia ib yam nkaus thiab. Nyob rau lub sij hawm ntawd thiaj ua rau nkawd tau muaj txoj kev hlub zoo zoo ua ke. Nyob tom qab, Nees Ej thiaj li raug huab tais hiav txwv muab txhom kaw nyob rau hauv txaj, vim Nees Ej tau ua txhaum txoj cai uas tau mus nyiag saib lub hoob lav ntawd, thiaj ua rau Nees Ej mag kaw. Nees Ej quaj qw tag los yeej tsis muaj leej twg pab Nees Ej. Tig mus sab ntawm Vwm Ij, lawv kuj soj qab nce los txog koog ntuj hav zoov ntawm dug dej hiav txwv, ua rau lawv yeej yuam kev mus mus los los nyob rau hauv koog hav zoov, tawm mus qhov twg tsis tau. Lawv thiaj li raug tus nab dab muab lawv noj ib tug zuj zus. Tus xwb fwb thiaj li tau ua khawv koob muab Vwm Ij nkawd ya khiav tawm ntawm tus nab mus. Tom qab los tsis ntev thiaj ua rau Nees Ej tus kheej muaj qhov txawv txav, thiaj mam ua rau Nees Ej paub hais tias Nees Ej twb muaj me nyuam lawm. Ua rau huab tais hiav txwv tsis txaus siab ces yeej tawm mus. Nees ej thiaj li tau quaj thov rau tus ntxhais qhev Fuj Loos kom pab coj nees ej khiav tawm mus. Fuj Loos los nws kuj teb rau nees ej hais tias nws mam li pab nrhiav txoj hau kev coj nees ej khiav tawm mus. Nyob thiab nyob lub sij hawm kuj dhau los mus, nees ej plab me nyuam kuj loj tuaj lawm zuj zus. Nyob los ib hnub huab tais hiav txwv thiaj li nqa tau ib qho dej coj los yuam rau kom nees ej haus. Nees ej tsis kam haus ces huab tais hiav txwv thiaj li muab nees ej txhom yuam haus. Nees ej saib zoj nees ej ua tsis tau li cas, nees ej thiaj li dhau nees ej rab koob khawm plaub hau coj los nkaug rau huab tais hiav txwv nraub qaum. Muab nkaug npaum cas los huab tais hiav txwv yeej tsis kam tso li. Ces nees ej thiaj li phoom dim ntawm huab tais hiav txwv los muab tshum qa kom ntuav cov tshuaj tawm los. Huab tais hiav txwv thiaj hais rau nees ej hais tias, A Lis, koj mloog kuv tso, tej zaum kuv hais koj yuav tsis ntseeg. Nees ej thiaj li tau muab rab koob khawm plaub hau coj mus hno huab tais hiav txwv nraub qaum ces dhia khiav tawm mus lawm. Zaum no nees ej rov qab khiav mus raug koog zoov ntug dej hiav txwv dua. Fuj Loos thiab lawv qab los pab nws. Fuj Loos thiaj tau los pus coj nees ej nyaaj tawm mus. Nees ej thiaj li xoom xaiv hais tias Fuj Loos yuav coj nws mus rau qhov twg, tab sis Fuj Loos los twb tsis kam qhia rau nees ej li thiab. Lub sij hawm nkawd sib pus mus txog ib tog kev, thiaj li muaj ib tug nab dab tawm los txiav nkawd kev. Tab sis Fuj Loos ho muaj peev xwm ua rau nab dab tsis tom nkawd ho zam kev rau nkawd mus, thiaj ua rau nees ej poob siab. Fuj Loos lub ntsej muag lawv cia li pauv mus ua lub ntsej muag nyoos tuaj lawm thiab. Ua neeg phem tawm tuaj hais rau nees ej hais tias, Kuv ua zoo rau koj heev, ua cas koj ho ua li no rau kuv? Nees ej yeej tsis nkag siab qhov nws hais li. Ua ntej Fuj Loos yuav piav rau kom nees ej nkag siab, nyob rau lub sij hawm ntawd cia li hnov lub suab ntaus nruas tuaj, ua rau Fuj Loos thiaj muab nees ej pus los mus lawm. Fuj Loos thiaj tau coj nees ej mus ntsib Phaj Ej niam nyob rau qhov chaw tiam dab. Phaj Ej niam thiaj tau pom nees ej thiab hais rau nees ej hais tias, Txog thaum kawg wb kuj sib ntsib lawm thiab, kuv yog Yias niam. Kuv yog tus niam huab tais uas kav tag nrho cov ntses nyob rau hav dej hiav txwv no. Ua rau nees ej haj yam xav xoom, ces niam huab tais thiaj txib kom Fuj Loos ua kev cai yuav muab nees ej tus me nyuam tawm. Fuj Loos thiaj tau tso khawv koob rau nees ej tam sim, thiaj li ua rau nees ej ya mus nyob ntawm qhov chaw tiam dab. Ces plaub tug xwb fwb laus thiaj li laib ya mus nyob plaub ces kaum ntawm qhov chaw tiam dab. Ces plaub tug xwb fwb laus thiaj tau tso khawv koob mus rau nees ej lub plab. Nyob rau lub sij hawm lawv tseem muab nees ej coj los ua kev cai, niam huab tais thiaj tau qhia qhov tseeb rau nees ej hais tias, qhov tseeb tiag Fuj Loos yog huab tais hiav txwv tus poj niam, nws yog niam loj. Nws thiaj tau piav txhua tsav txhua yam ntawm lawv cov neeg rau nees ej mloog, thiaj paub tau hais tias ua cas tib neeg ho xa cov ntxhais nkauj xwb coj los txi dab tom ntug dej hiav txwv. Vim hais tias cov haiv neeg no, cov poj niam yuav muaj me nyuam tsis tau. Yog li ntawd tej poj koob yawm txwv thiaj tau siv txoj hau kev thiaj li dag tuaj mus rau tib neeg, vim hais tias tib neeg lub siab hlob, thiaj li dag kom tib neeg xa cov ntxhais nkauj xwb tuaj. Vim hais tias tib neeg thiaj li yuav muaj me nyuam nrog huab tais hiav txwv tau. Yog tib neeg muaj me nyuam lawm, yuav siv sij hawm 49 hnub xwb, ces xa maj yug me nyuam laib lawm. Tab sis tib neeg lub cev me me, yog yug ntses hiav txwv thaum twg ces yuav ua rau lub cev me nyuam los ntuag tag, ho tus tib neeg los yuav yaj ntshis mus nrog thiab. Nees ej thiaj li hais tawm mus hais tias, tus me nyuam ntses tus no nws tsis yog huab tais hiav txwv tus me nyuam. Ces ua rau nees ej tho lab mas quaj qw mob nws lub plab. Nyob rau lub sij hawm ntawd nees ej kuj yug tau tus me nyuam ntses hiav txwv. Niam huab tais pom li ntawd, nws thiaj li ua khawv koob siv rab ntaj tuaj mus hno tus me nyuam kom tuag. Nees ej thiaj li dhia mus tiv thaiv mus lav hauv ntej tus me nyuam. Nyob rau lub sij hawm ntawd huab tais hiav txwv thiaj li tawm tuaj pab nees ej, tab sis nws los tsis tseev li thiab yuav tua kom tau nees ej tus me nyuam. Nees ej thiaj li muab sab tes mus tuav tab ntaj cia, thiaj hais rau huab tais hiav txwv hais tias, yog koj yuav tua kuv tus me nyuam, koj tua kuv zoo dua. Phaj Ej thiaj hais rau Nees Ej hais tias, A Lis, yog kuv xwb, koj yeej tsis paub kuv li los? Pho poj Ej thiaj li hloov kiag ob lub qhov muag ua ob lub qhov muag daj daj rau Nees Ej. Nees Ej thiaj li mam paub hais tias huab tais hiav txwv ces txawm yog nws tus ntses hiav txwv. Niam huab tais thiaj hais rau Nees Ej hais tias, puag thaum i, kuv tus tub nws twb yuav xa koj rov qab mus. Puag thawj hnub uas koj tuaj nyob toj roob hauv pes no, nws tau ua khawv koob tiv thaiv rau hauv koj lub nrog cev, ua rau kuv tsis xam maj ua khawv koob ntsia tuaj pom koj tau. Tom qab nws kuj tseem muab kav cai rau koj, kom koj mus pom qhuam lav txhua tsav txhua yam dua koj tus kheej, ua kom koj ntshai es koj thiaj paub khiav mus. Ho qhov nws muab koj txhom kaw ntawd los vim yog hais tias nws hlub koj, nws thiaj li tau muab koj txhom kaw ua khawv koob tiv thaiv, tsis pub lwm tus ua phem rau koj tau, thiaj li ua rau Nees Ej maj mam nkag siab tag nrho txhua yam. Vim Nees Ej yog thawj tug uas Phaj Ej ua li no rau. Phaj Ej thiaj a thib npais rau Nees Ej hais tias, qhov kuv yuav muab tus me nyuam hno, vim kuv yuav ua rau kom txoj khawv koob nrog kuv tus me nyuam ploj mus thiab tsis ua rau kuv tus me nyuam muaj mob, kuv tus me nyuam thiaj li tsis ua li cas. Ces thiaj li ua rau Nees Ej mam li luag tau. Nyob ib pliag Nees Ej lub nrog cev tsis li muaj cov xeem tawm tuaj, thiaj ua rau Nees Ej paub hais tias Nees Ej lub nrog cev tab tom yuav yaj mus lawm. Nees Ej thiaj tig mus hais rau Phaj Ej hais tias, ua ntej uas kuv yuav ncaim mus, kuv xav kom koj tis lub npe rau tus me nyuam tso. Muab nws lub npe tis hu hais tias Niag Plab Me. Nyob rau lub sij hawm ntawd, Phaj Ej lub nrog cev lawv cia li muaj ib co xeem ntsa tawm tuaj ib yam. Vim qhov dej uas Phaj Ej puab yuam rau Nees Ej haus, nws yog Phaj Ej qhov ntsuj plig. Vim kev hlub uas Phaj Ej muaj rau Nees Ej, thiaj ua rau lub ntsej muag neeg los hloov Phaj Ej lub ntsej muag dab ntse tawm mus. Ces kuj ua rau Nees Ej kuj tsis tuag mus thiab, ho Phaj Ej los kuj tau lub cev tib neeg rov qab los thiab, thiaj ua rau Nees Ej mas paub hais tias Phaj Ej hlub nws npaum li cas. Puj Loom tau pom li ntawd thiaj ua rau nws mob siab, nws thiaj li ya ntxiag, muab rab ntaj ya tawm tuaj muab Nees Ej hno. Phaj Ej thiaj tau ua khawv koob thaiv cia, thiaj ua rau Nees Ej ntsia pom Fuj Loom sab caj npab uas raug Nees Ej muab hno rau hmo i. Nees Ej thiaj mam paub hais tias tus huab tais hiav txwv nyob rau hmo ntawd yog Fuj Loom xwb. Fuj Loom thiaj tau piav kev chim siab tawm tuaj rau Nees Ej mloog hais tias, kuv khib koj npaum li cas, qhov koj tau txais txoj kev hlub ntawm huab tais hiav txwv uas ib txwm kuv nyob tos rau puag lub xyoo no, kuv yeej tsis tau txais kev hlub zoo zoo los ntawm huab tais hiav txwv dua li. Ua rau Fuj Loom yuav tua kom tau Nees Ej xwb xwb li, los Phaj Ej kuj yeej tiv thaiv tsis pub Fuj Loom ua kom tau li thiab. Niam huab tais thiaj pab Fuj Loom ua khawv koob mus rau Phaj Ej. Niam huab tais thiaj li hais rau cov thab ham hais tias, Phaj Ej tau ntxeev siab rau peb cov haiv neeg lawm, nej sawv daws cia li tua kom tau huab tais hiav txwv no. Phaj Ej los nws yeej tsis ntshai li, nws tseem nrog nws cov thab ham sib ntaus txog twg xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd Fuj Loom thiaj li siv lub sij hawm no ncaj qha yuav mus muab Nees Ej hno. Vwm Ij uas nyiag ntsia ntawm ib sab thiaj li khiav tuaj tiv thaiv Nees Ej cia, thiaj ua rau Vwm Ij raug hno yam sab heev li. A Cas thiaj li tau ya ntxiag mus nrog Fuj Loom sib ntsuas zog, txog thaum kawg kuj ua rau Fuj Loom tuag mus lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuj ua rau plaub tug A Cas laus tau ua khawv koob muab Phaj Ej khi xauv cia. Niam huab tais thiaj li hais rau lawv kom muab Phaj Ej tua. Nees Ej pom tau li ntawd, nws thiaj li khiav ncaj qha mus tim Phaj Ej. Tab sis niam huab tais ho ua khawv koob tuaj mus rau Nees Ej. Tsis tas li ntawd, nws tseem nqus Phaj Ej qhov ntsuj plig rov qab mus nrog thiab. Phaj Ej thiaj li mob siab heev vim pom tus neeg yus hlub raug ua li ntawd. Nyob rau sij hawm ntawd, Khoom Kha Thas uas xwb fwb tau coj tuaj nrog tau raug ntshav, nws cia li ntsa xeem tawm tuaj tam sim ntawd, thiaj ua rau txoj khawv koob uas muab Phaj Ej xauv cia plam plhuav, ua rau Phaj Ej ya mus ua tus ntses loj, ua rau tib neeg tau pom hais tias Ej muaj txuj ci siab npaum li cas, xam maj ua rau yeej txhua tus tau. Ces Phaj Ej thiaj li ncaj qha mus ua plaub rau niam huab tais. Qhov uas niam huab tais tau muab nws tus ntsuj plig pha nws cia thaum nws tseem me, ua rau nws thiaj li ua ib nrab neeg ib nrab dab ntses, thiab qhov uas nws nyiag ua phem tuaj nyas tua kuv tas li, vim kuv tsis yog koj tus me nyuam. thiab ua rau tag nrho cov thab ham thiab plaub tug xwb fwb laus thiaj mam li tau paub qhov tseeb, thiab ua rau lawv sawv daws tig mus hloov siab huab hwm Phaj Ej, ua rau niam huab tais xav tsis txog thiab poob ntsej muag, nws thiaj li mam los lees txais nws lub txim txhaum rau sawv daws. Nees ej thiaj li thov nees ej tus me nyuam rov qab ntawm niam huab tais, ces niam huab tais kuj cia li tso tus me nyuam tawm los npaj yooj yim rau nees ej. Phaj Ej thiaj tau hais rau thab ham kom txhom niam huab tais coj mus kaw kom zov nws zoo zoo cia. Tom qab ntawd Phaj Ej thiaj li tau ua khawv koob mus tso cov ntxhais uas lawv muab xa tuaj ua Phaj Ej cov poj niam, ces hais rau tus xwb fwb kom pab coj lawv coj mus xa. Ho nees ej kuj tau ua ib lub ntxa rau Vwm Ij, ua cia tau nco txog. Ces kuj ua rau Phaj Ej thiab nees ej nkawd tau nyob ua ke sib hlub mus ib txhis. Ces zaj movie no kuj los xaus li no lawm xwb. Yog kuv ho hais tau tsis zoo li cas los thov sawv daws ho zam lub txim pub. Es ua tsaug los rau nej sawv daws uas nej sawv daws tseem pab mloog los txog txij no thiab. Thov nej sawv daws ho pab kom like kom tiv tam, ua dej siab txhawb rau wb xooj Lwm Yaj Channel no thiab, ua tsaug ntau ntau.